Phải mà đã phải chini media barang bang belai ke hambai di otai kini chini oro arsigani roton de promatimani bini nukungo chini ramchono gadi saron di de proma bobukia soba jori katai chini ti deble dai joto সংগঠনে বড় রকি যে মিচা চবাচো রিখা গাইtai jeng abonono je nai rok rina mutung tongnai rok judi saijo taisa bui rika bate bo tadago gatai anga se kok khana rok belai ke hambai tin dibor jora joto tini tipramathani phai manjak phaikya jeng tini oro tini TWF ni district ni secretary Sotapa Deborma bini babani thैमानि jagao jeng phai manjak phaikya jeng joto milui jono kisa misa je mantei chubachu relaikha ngai tabuk bwskango chini omhai khlai je chubachu rina musungnai bobori phaimanko te kisa somoi tongkho jeng omhai khlai jeng jotono no chubachu ri thang gai jeng no bui hamjaknai tei jeng ribani bisingtei no jeng jotono no hamjakmo mannai jeng buini hamjaknai nangnai mono chini hambai jotono no ang mario kaisa no hamjakma rikhai jeng hamjakma no manthana nangnai obono chini jotono nang poimung chini sarbo je mantei chubachu rikha jengmo je mantei chubachu rina hinai phailai relaikha jotono no hambai आरसीघाट विधानसभा केंद्र नि चीनी खय डिस्ट्रिक्ट नि TWF नि सेक्रेटारी सुतपा देबबर्मा नि नगो फाइका सालकिसा सिखां बुफा बेमार कतरमान जागे थैजाखा अमनि सिखांबो आं फाइथां फाइका तिनि TWF नि गोबांमा चीनी आरसीघाट नि अजामा जिग्र हुखुमलायै जों आंनि जे एमएलए बो ताइचिनि तिप्रामथानि वाइटेप नि प्रेसिडेंट सहखायै जों दिनै नखुङाव फाइका बोसकां 17 तारिखआव खासांमा पान्डा o khasangma panda wo chini trop theke kisisa जों जेमान थैखाय थमलायै दिनै सुबा फाइका थैनाय थैथांखा जों ताबो तंनाय गाहामगाय तंना नेनांनाय चिनो किसासा सुबा माने बाय दिनै नखुंनि खासांमा पान्डा तांथिनिwo किसाले सुबा जातैंवाना हने जों खाख्लायो आं TWF नि जत्तो अजामा जिग्रंनो तिनरो फाइनाय रंनो खाका हामया पारो borok maya ganang thamja tangmani bagino borok tini jottono thumlaयै to nukhungo phai suba phai mangka bwskangni salabo जों जेमानथै subawi thanai subawi phaio omtikaino जों chini siri city ni rider rogo khasangma panda ba aba bujono जों subai theka hinango जों subai thanai chini TWF ni jotto ojama jigrok tini dini nukhungo phaimani bagai borokno blai khai khaka hamya paro tai ang MLA or Ramchandra Gatningui or Paimama Bai, Brekino Tongtoka. Angoro Kisasa Kok Sanan Musungu, Tanai Bidan Soban Nirvachani Kendo Tongmarin Somaya Chini Sutapa Ani or Tongmari Kokpikinwo, Belake Samungtangha, Dini Binkongno Masawo, Gai Bufano Bo Taitoka, Dokonte Jidio Tlang Tompurwang Bobai. Bo ambulance bising tongprobang kok salakya ekore khobor mangka singsa jakar thangkahini osingsa ro phaikai salsa chengna yakarnai kaithor din bufano kahampe nai tongthun hamare ri tongthun bongni nukungno hamare ri thun omono chengnai sutapani buma botini chengnai khai oromanda keke mobini bufaing tong khorognai sutapa tongo dai etamo sanai khasangma panda belai khai kahampe tongthun omono chengnai